ke mau hūfanga ai pē ʻi he tala fakatapu, tala malu mo e tala fakaʻapaʻapa kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae aʻutaki atu ʻetau fakamafola hangatonu ʻo e pongipongi ni, Sāpate hono 26 ʻo Siulai ʻo e ouau Misa. Fakafetaʻi ʻo e Sāpate ako ʻa e Palokia Maʻufanga mei he Falelotu Fakaʻepisikopō Malia Tupu ʻImakulata. Mālō mo e laumālie ʻa houʻeiki pea lelei ʻa e Tonga hono kotoa, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki heʻetau fakamafola hangatonu kuo taki fakahangatonu atu ʻi he houa ni, mo e Komisoni Fakamafola Lea ko ia ʻa Tonga, ʻi he Letiō Tonga ʻUluaki, pehē ki he Letiō Tonga Ua, mo e ʻatā mo e ongo ʻi heʻetau live stream Tonga Broadcasting Commission. Hono fakamahuʻingaʻi ʻo e ako ia ʻa e Palokia Maʻufanga ia. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ke kamata foki ʻa e ouau lotu Misa fakafetaʻi ko eni he taimi hoko ko ia ʻa e 10 ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻe tataki ia ʻe he tangataʻeiki Vika Seniale mo Seniolo Lutoviko Fīnau. ʻI ai pea mo hono kau tokoni, hangē ko Pātele ʻEpeli Mansela, pehē foki kia Tīkoni Savea ʻUluʻave. Ko e Sāpate hono fakamahuʻingaʻi ia ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e ako ki he fānau ʻo e Palokia Maʻufanga ia. ʻI he kaveinga, ko ʻapi pē ʻa e ʻuluaki ʻapiako, ko ʻapi pē ʻa e ʻuluaki ʻapiako, pea ʻoku fai ai ʻa e tokanga pea tuki mo nonofo ʻa e fakamanatua ko ia ʻa e mahuʻinga ʻa e ʻulungaanga ʻa e fānau ʻi ʻapi, he ko ʻapi, ko e ʻuluaki ʻapiako ia. ʻAmanaki ke kamata he taimi hoko ko ia ʻa e 10 ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e anga leva eni ʻa e hokohoko pea mo e hingoa ko ia ʻo kinautolu e fānau te nau fakahoko fatongia ko ia ʻi he ouau Misa e pongipongi ni. Folofola ʻuluaki, folofola ʻuluaki ʻe lau ia ʻe ʻAilini Selui, ʻAilini Selui, folofola ʻuluaki. Ko e Saame Fetaliaki, Saame Fetaliaki ʻe hivaʻi ia ʻe Angelica Lolesio, Angelica Lolesio, ʻa e Saame Fetaliaki. Folofola hono ua, folofola hono ua, ʻe lau ia ʻe Loloma Kami, Loloma Kami, ko e Tokateu, Tokateu ʻe lau ia ʻe Sesilia Tonga. Ko e kau hiva ko ia te nau tataki ʻa e Misa, ko e kau hiva pē ia ʻa e fānau, ʻa e fānau. ʻA ia te nau tataki ko ia e hiva, pea ko e faihiva ko Liona Tatafu. Liona Tatafu te ne tataki ko ia ʻa e kau hiva ko ia ʻa e fānau ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ʻo e ako pea mo e ako ko ia ʻa e fānau ʻa e Misa ko ia fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni ia ʻa e Palokia ʻo Maʻufanga. Mei he Falelotu Fakaʻepisikopō ia ʻi Maʻufanga, Falelotu Malia Tupu ʻImakulata. ʻA ia ʻoku toe pē ha ngaahi lau miniti siʻi mei he lolotonga ni, kamata leva ʻa e ouau Misa fakatatau ko ia ki he polokalama ʻi hono fakanofonofo mai ko ia ki he pongipongi ni. Mei he falelotu ko eni ʻo e Falelotu Fakaʻepisikopō, ʻoku tokolahi mai he taimi ni ʻa e kāingalotu. Nau nofoʻi mai, kuo nau lava mai he pongipongi ni, pehē foki ki he fānau ako. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, pea ʻoku nau fiefia ʻa e fānau ʻuhinga ko hono fakamanatua kinautolu ʻi he Sāpate ko eni, nau teunga ʻi he ngaahi teunga ako ko ia, ngaahi ako kehekehe ʻoku nau kau ki ai. Vakai atu, kinautolu ʻoku nau ako ʻi he Kolisi ko Tupou, pehē ki he ʻapiako Kolisi ʻApi Foʻou, pehē ki he Kolisi Tonga, fānau mei he Funga ʻAtele. Pea pehē foki ki he ngaahi ʻapiako ako fakatekinikale ʻa e Siasi, ʻoku kau mai mo kinautolu e fānau ako ko ia ʻi he pongipongi ni ki he ouau misa. ʻA ia ko e kotoa e ngaahi hiva ko ia ʻoku ʻi he ouau misa, ʻoku fakahoko kotoa pē ia, pea tataki pē ia ʻe he kau hiva pē ko eni ʻa e fānau ako. Ko e faihiva ko Liona Tatafu. Liona Tatafu ko e faihiva ia. Folofola ʻuluaki ʻe lau ia ʻe ʻAilini Selui. Ko e Saame Fetaliaki, Saame Fetaliaki, ʻoku hivaʻi ia ʻe Angelica Lolesio, Angelica Lolesio. Folofola hono ua, lau ia ʻe Loloma Kami, Loloma Kami, ʻa e folofola hono ua, pea ko e tokateu leva, tokateu ʻe lau ia ʻe Sesilia Tonga. Talitali lelei kimoutolu ʻi heʻetau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Sāpate, ka ko e Sāpate fakaʻosi, ko e Sāpate tuku eni ʻo Siulai 2026. Aʻutaki atu kia kimoutolu hono kotoa, ʻi he kotoa pē ngaahi loto fale ʻo Tonga, pehē ki he kāingalotu ko ia fungavaka ʻo e Siasi, mo e ngaahi fungavaka kotoa, mo kimoutolu ʻoku mou muimui mai pē mo kau mai mei tuʻapuleʻanga mo e ngaahi fonua kehekehe foki ʻo e kolope. Aʻutaki fakahangatonu atu eni ʻi he ui ʻa e ʻOtu Felenite, Letiō Tonga ʻUluaki, AM 1017, pehē foki ki he ua, FM 90, ʻatā mo e ongo ʻi heʻetau live stream, Tonga Broadcasting Commission. Ouau misa fakafetaʻi, Sāpate ako, tokangaekina pea mo tokaki ʻa e tokanga ki he mahuʻinga ko ia ʻo e ako ʻa e palokia ʻo Maʻufanga. Kaveinga, ko ʻapi pē ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Ko ʻapi ʻa e ʻuluaki ʻapiako. Pea ʻi he uike ni, ʻoku fai ʻa e tokanga ki he ʻulungaanga ko ia ʻa e fānau ʻi ʻapi, he ko ʻapi ʻa e ʻuluaki ʻapiako ia. Tataki e ouau lotu mo e misa fakafetaʻi ko ia ʻo e pongipongi ni ʻe he tangataʻeiki Vika Seniale mo Seniolo Lutoviko Fīnau, pea tokoni ki ai ʻa Pātele ʻEpeli Mansela, pehē kia Tīkoni Savea ʻUluʻave. ʻAmanaki foki ke tau ongona e ngaahi hiva talitali ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e Uiui Laumālie mo e Fakahikihiki ʻOtua. Talitali ko ia ki he kamata ʻa e ouau fakafetaʻi, misa mo e lotu ʻo e pongipongi ni. Sāpate ʻo e ako ʻa e palokia ko ia ʻo Maʻufanga. Aʻutaki fakahangatonu atu mei he Falelotu Malia Tupu ʻImakulata ʻi Maʻufanga. Falelotu fakaʻepikopō ʻo e Siasi Katolika ia. Ko e Sāpate ki hono ʻofeina, pea pehē foki ki hono tokangaekina e ako ko ia ʻa e fānau ʻo e palokia Maʻufanga ia. Pea ʻikai tuʻu hake ha taha pehē ʻamui. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame Fetaliaki, Saame 118. Vakai, ʻoku ou fakaʻamu ai pē ki hoʻo ngaahi fekau. Pea ʻi hoʻo faitotonu, tuku mai ha moʻui kiate au. Naʻa ku fakaava hoku ngutu peau toʻe. Ko ʻeku hoholi ki hoʻo ngaahi fekau. Ko hono ua ʻo e folofola, Loma vahe 8. Kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo, ʻilonga ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. He ko kinautolu naʻa ne tokameaʻi, naʻa ne toka tuʻutuʻuni foki, ke nau hokosi ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo. Koeʻuhi ke ne taʻokete ki he tehina tokolahi. Pea ko kinautolu naʻa ne tuʻutuʻuni, naʻa ne ui foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne ui, naʻa ne fakatonuhiaʻi foki kinautolu. Pea ko kinautolu naʻa ne fakatonuhiaʻi, naʻa ne fakalāngilangiʻi foki kinautolu. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. Ke tāpuhā ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani. Ko hoʻo fakahā e ngaahi misiteli ʻo e puleʻanga ki he longaʻi fānau. Ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he Ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Ko Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 13. Ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku hoko, ʻo ka fai ange ʻo kuo ʻilo ʻe ha taha ha koloa naʻe tanu ʻi ha ngoueʻanga, pea ne toe tanu pē ia ai. Ko e fiefia lahi ʻa e tokotaha ko ia, pea ne ʻalu ʻo fakatau atu ʻa e meʻa kotoa ʻoku ne maʻu, ka ne fakatau ʻa e ngoueʻanga ko ia. Ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku hoko, ʻo ka ʻalu ha taha ʻo kumi mataʻitofe lelei. Ka faifai pea ne ʻilo ha mataʻitofe ʻoku fuʻu mahuʻinga lahi, pea ʻe ʻalu ia ʻo fakatau atu ʻene meʻa kotoa ʻoku maʻu, ka ne fakatau ʻa e mataʻitofe ko ia. Ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku hoko, ʻo ka toho ha kupenga ʻi ha ano, ʻo maʻu ai ha ika kehekehe. Pea ko ʻene fonu ʻa e kupenga, pea nau toho ia ki ʻuta. Pea nau toki nofo hifo ʻo vahe ʻa e ika, ʻo faʻo kato ʻa e ika lelei, kae liʻaki ʻa e ika taʻeʻaonga. ʻE pehē ʻo ka hoko mai e ʻaho fakaʻosi, ʻe ō atu e kau ʻāngelo ʻo tānaki e kakai kovi, ʻo vaheʻi mei he kakai lelei. Pea ʻe laku e kakai kovi ki he ngotoʻumu afi kakaha, ki he feituʻu te nau tangi mo mamahi lahi ai. Pea fehuʻi ange ʻe Sēsū ki he kau ako, Kuo mahino nai kiate kimoutolu ʻeku ngaahi fakahinohino kuo fai atu? Pea nau talaange, ʻIo, kuo mahino. Pea talaange leva ʻe Sēsū kiate kinautolu, ʻIlonga ha tama ako folofola kuo toe hoko ko e tama ako he puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku hangē ia ko ha taha ʻoku ne fakatou toʻo mai mei heʻene tuʻuʻanga koloa ʻa e koloa foʻou mo e koloa motuʻa. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. ʻŌfisi ʻo e ʻEiki ʻEpikopō, Toutai Mana, Vaolōloa, ʻaho 24 Siulai 2026, fanongonongo ʻa e ʻEiki ʻEpikopō ki he Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ki he kau tauhi palōkia, kau moʻui fuakava, kāingalotu he Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Mālō hoʻomou laumālie, pea mālō ʻetau kei maʻu, pea mo aʻusia ʻa e meʻaʻofa ʻo e moʻui. Ko ha kiʻi fanongonongo ʻoku ou fie fakahoko atu, fekauʻaki mo ha liliu ʻe fakahoko ʻi he taʻu kahaʻu na, 2027. Fekauʻaki mo e tafaʻaki ʻo e ako ʻi hotau taiosisi. ʻI he fakaʻosinga ʻo e taʻu ni, ʻe ʻosi ai ʻa e fakahoko fatongia mo e ngaahi tokoni ʻa e kau pātele ʻo e Kautaha Malia, mei he ʻapiako ʻapi foʻou. Pea ʻe fakafoki leva e fatongia ni ki he taiosisi ʻi hono fakalele ʻo e ʻapiako. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ai heni kia Pātele Valu Siua mo e kau pātele ʻo e Kautaha ʻo Malia ʻi he ngaahi taʻu lahi naʻa nau toʻo fatongia ai ki he Kolisi ʻapi foʻou. ʻOku ou houngaʻia moʻoni, pea pehē ki he kāingalotu ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻi he ngāue ʻosikiavelenga ne mou fuesia mai mei he kuohili na. ʻI he fakaʻosinga ai pē ʻo e taʻu ni, ʻe ʻosi ai mo e fakahoko fatongia ʻa e talēkita ako ki he ngaahi ako Katolika, Soane Vahe, ʻi he hili ʻa ʻene fai fatongia tōnunga he ngaahi taʻu lahi ʻi hono lakanga fakatalēkita ako maʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi. ʻOku ou fakamālō ai heni kia Soane Vahe ʻi he loto hounga ange fau ʻi heʻene kātekina mai ʻa e mafatukituki ʻo e fatongia, ʻi he tokatāmaki mo e tokamālie ʻo e vaʻa hala ʻo e fatongia. Pea ʻe toki fakahoko pē ʻa e fetongi ʻo e fatongia ni ʻi he fakaʻosi ʻo e taʻu. ʻO hono hoko, ko e fakaʻosi, ʻoku ou tokanga atu ki ai ʻi he fanongonongo ni, ʻoku ou fiefia ke fakahā heni ke mou meaʻi mo laveʻi, ʻoku ou ʻosi fili ʻa Moseniolo Lutoviko Fīnau ke ne hoko atu ʻa e lakanga ʻo e puleako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ako 2027. ʻOku ou fakamālō makehe kia Moseniolo ʻi heʻene tali lelei ʻa e kole ki he fatongia ni. ʻI he taimi tatau pē, kuo u ʻosi fili pea mo Makalita Falasima Kautoke, ko e talēkita ako foʻou ia ki he Potungāue Ako ʻa e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ke ne kamata ngāue ki he fatongia foʻou ni mei he taʻu 2027. ʻOku ou fakamālō mo e loto hounga moʻoni kia Falasima Kautoke ʻi heʻene tali lelei ʻa e kole ki he fatongia mamafa ni. Kāingalotu, ʻoku ou kole ʻa hoʻomou hūfaki ke fakaivia ʻa kinautolu ʻa e kau taki ngāue foʻou kuo fili ki heʻetau ngaahi vaʻa ngāue fakamisiona ʻi he Siasi. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki, kāingalotu, toe kole eni hoʻomou lotu mo e hūfaki maʻa hotau tokotaha ko Pātele Maikolo Tupou Kasitori, ʻa ia ʻoku teu hono fakanofo ʻepikopō ki he Taiosisi ʻo Honolulu, Hauaiʻi, ʻi he uike kahaʻu, ʻaho 28 ʻo Siulai. Ko e tangata ʻAmelika ʻa Father Michael mo Konga Siu, ka naʻe ʻikai puli ʻene fielau ko e Tonga pē ia, mo e fāmili makehe ʻi he loto fale masiva ʻo e ongo mātuʻa Tonga ko Maletino pea mo Kalo Tupou ʻo Haʻapai, pea mo Fasi mo e Afi ʻa Tungī. ʻOku ou folau atu ki Honolulu ki he uike kahaʻu ʻe fakafofongaʻi kitautolu mo tala hotau ʻofa mo e pōpoaki talamonū ki he ʻepikopō foʻou ʻo Hauaiʻi. Fakamālō atu, ʻofa atu fau pea mo e hūfaki, Soane Patita Paini, Katinali Mafi, ʻEpikopō, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Fakamālō lahi atu. Mahalo ʻoku sai ke ʻoua ʻe fai ha malanga. ʻOku ou fakafetaʻi pē. ʻOku ou fakafetaʻi pē. He ko e kakano ia ʻo e tohi, ʻa eni ʻoku tau fanongo ki ai. Ko ʻeku tali ia ki he ʻEiki Katinali, Kardinali Vika Seniale, kamata ke u lau ngāue. Te tauhi palokia, ko eni kuo te kole mai ke u hoko ko e puleako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. ʻIkai pē ke u ʻeke atu pe ʻoku ou mataʻipuleako atu pe ʻikai. Naʻa ku kole ʻa ʻEpeli koeʻuhi ko e puleako ia, ke haʻu muʻa lau e tohi, ʻoku ou fakamālō kiate ia hono lau e tohi. Mahalo pē te u toki kiʻi lave ʻanai he ʻosi ʻa e misa. Ka tuku muʻa ke u kiʻi talanoa nounou pē au ia ki he folofola ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ou tui, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e tau heni. Ka kimuʻa ke u talanoa ki he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻe mātuʻa tauhi fānau, ʻe fakalea naʻa ku fai ʻanenai, ko e ʻapiako eni, ka ko kitautolu hono kotoa pē. ʻApiako eni, tamai, pea mo e faʻē, pēpē, mo e valevale, mahamahaki, pea mo e matuʻotuʻa, pea mo e fānau. ʻIate au ia ʻoku ʻosi lea pē ʻetau fānau ʻatautolu ia ʻenau ʻi heni pea mo kitautolu. ʻIate au ko e kiʻi lea ia naʻa ku fanongo ki ai, naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. All are welcome to this place. And there must be a reason why coming to this house of God. There must be a reason hidden somewhere. And there are so many, there are so many things that we need. Not only the word, but the breaking of the bread, the body and blood of our Lord Jesus Christ, that nourished our thirst and our hunger to the word of God. ʻIate au ʻi he laumālie naʻa ku fakakaukau ki ai, ko e ʻOtua ʻa e mataʻikoloa fungani taha. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻinasi heʻene moʻui mo ʻene ʻofa, pea ʻoku toki fika ua mai leva ʻa e ngaahi meʻa kehe. Pea kapau te u pehē ko e ʻOtua ʻa e fika ʻuluaki, tā ko e mataʻikoloa fungani ia. Ko e mataʻikoloa fungani ia ʻa ʻetau fānau ko eni ʻoku tangutu mai ʻi muʻa ʻiate kimoutolu. Pea kapau leva ko e mataʻikoloa ia, fakatatau ki he kiʻi talanoa fakatātā ʻe tolu ʻa ia naʻa tau fanongo ki ai he ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Kapau leva ko e mataʻikoloa ia, tā ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e mataʻikoloa. He ko e mataʻikoloa naʻe foaki atu ki he ongo faiako ʻi ʻapi, makatuʻunga heʻena feʻofaʻaki, pea ʻomi ai ʻa e meʻaʻofa, ko e mataʻikoloa, ko e mataʻitofe fungani. Ko e talanoa mālie ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Naʻe hanga ʻe he tangata ʻo fakamole ʻa e paʻanga lahi, ka ne fakatau e kiʻi konga kelekele ko ia, koeʻuhi pē ko e mahuʻinga ʻo e kiʻi konga ko ia, pea mo e mataʻikoloa ko ē ʻoku tanu ʻi he kiʻi konga kelekele. ʻOku manatuʻi lelei, tapu ange pē pea mo Malū, ʻi heʻene fāmili, fai ʻenau ʻiunioni, Malū Kolo. Haʻu mo ʻene fuʻu mīsini, hangē ha mīsini kosi, uita. Pea ma tuʻu he lalotoa ko ē, ʻa Fakamoʻui, pea talamai ʻe Malu, ko ʻene tatangi kehe pē, ʻoku ʻi ai e kiʻi koloa ʻoku tanumia he kelekele ko ia. Ma fiu he takai holo ʻoku ʻikai pē ke tatangi ia. Ka ʻoku fakatalanoa ki ai, ko e hā e koloa ʻoku tanu he ʻapi ko eni? Ko e hā e mataʻikoloa ʻoku tanu ʻi he ʻapi ko eni? ʻOku mahuʻinga nai ke tau fakamole ha paʻanga? Pe ʻoku mahuʻinga ange kiate kitautolu ke tau fakamole hotau taimi, ka tau ōmi, ka tau fekumi ai ki he mataʻikoloa ʻoku tanu ʻi heʻene ongo tēpile ʻe ua ko eni? Ko e talanoa ʻuluaki ia naʻe tanu he kelekele ʻa e mataʻikoloa. Ko e talanoa hono ua, ko e mataʻitofe fungani mo mahuʻinga. ʻOku mou pehē nai ʻe kāingalotu, ko e hā e meʻa naʻe fufū ai ʻa e mataʻikoloa pea mo e mataʻitofe? Hā e ʻuhinga naʻe fufūʻi ai e meʻa ko eni, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai, ko e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e puleʻanga ʻo hēvani. Kiate au ke u fakaʻosi ʻaki pē ia. Naʻe fufūʻi ʻa e meʻaʻofa, koeʻuhi kae lava ke ke fekumi ke ke maʻu e mataʻikoloa. Ke ke fie ʻilo pe ʻoku ʻi fē ia ʻa e mataʻikoloa. Pea kapau ko e ʻOtua ʻa e mataʻitofe fungani, ʻoku ʻi he ʻapi ko eni pea mo e fale ko eni, tā ʻoku totonu ke mahuʻinga ʻa e ʻapi ni ia. Fakamolemole ā. Ka ko e ʻuhinga ia naʻe fufū ai, naʻe ʻave ai ʻo tanu ʻa e mataʻitofe, kae ʻumaʻā ʻa e koloa ko eni, ko e ʻuhinga ia hono fufūʻi, koeʻuhi kae lava ke tau kumi. Ko u tui ko e fakalotolahi ia, fānau. Ko e hā e mataʻikoloa ʻoku fufū he ʻapi, he ʻapi ako ko ē ʻoku ke ako ai? Ko e mataʻikoloa eni ʻoku fai ki ai e talanoa e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Pea kapau ʻoku ʻi ai e mataʻikoloa, tā ʻoku mahuʻinga ke mole ki ai hotau taimi, ke tau maʻu faingamālie, ke tau vaku, ke tau ʻutu mo lilingi, koeʻuhi kae lava ke tau maʻu e mataʻikoloa ko ē, ʻa ē naʻe foaki kia Solomone ʻi he ʻuluaki folofola. Naʻe ʻikai te ne fiemaʻu ʻe ia ha meʻa ke malu ai ʻa ʻene moʻui, naʻe ʻikai te ne fiemaʻu ʻe ia ha paʻanga. Ka naʻa ne fiemaʻu ʻe ia pea mei he ʻOtua ha meʻa ke ne hanga ʻo tānaki mo fakamāʻopoʻopo mai ʻa hono kakai. Ke ne fetongi ʻa e tuʻi ko Tēvita. Ko e ʻuhinga ia e talaloto ʻa Solomone, kei siʻisiʻi pē au. ʻOku ʻikai te u lava ʻe au ia ke u lau e hū ki tuʻa pea mo e hū ki loto. Ko ʻeku kole pē ʻaku he ko e tamaioʻeiki pē au. Pea koeʻuhi ko e ʻofa ʻa Solomone ʻi he kakai, naʻa ne kole ai ki he ʻOtua, ʻomi pē muʻa e poto. Ka ko e poto ʻoku fakapotopoto, ke ne fakamāʻopoʻopo, pea ke ne tohi honau hingoa, pea tānaki mai ʻa kinautolu, pea ʻave kinautolu, pea fakaʻilo kinautolu ki he ʻOtua. Kiate au ko e laumālie ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻE tamai pea mo e faʻē, fakaʻofoʻofa ʻa ʻetau fānau, fakaʻofoʻofa siʻanau hiva. Pea kuo ʻosi koloaʻia pē ia ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻosi koloaʻia pē. He kuo eʻa pea tala ki tuʻa pea meiate kinautolu ʻa e koloa ʻa e ngāue lelei ʻoku ke fai, ko e faiako lelei, ka ko e tamai pea mo e faʻē, kau faiako ko ē he ngaahi ʻapiako, fika ua ia. Ko e ʻuluaki faiako pē ia. Ko koe tamai, ko koe faʻē. Pea koeʻuhi ko ʻeku tānaki mai ʻa e faiako lelei, koeʻuhi pē, he ʻoku ke tataki pea ʻave kinautolu ki ha kiʻi konga kelekele, ʻo mou ngāue ai ko e lotu. Pea fakaloloto ai ʻa ʻenau tui ʻa kinautolu, pea ke nau fekeli ai ʻa ʻenau moʻui, ke nau ʻilo ʻOtua ʻi heʻenau moʻui ʻa kinautolu, ke nau ʻapasia ʻOtua. ʻI he kiʻi konga kelekele te ke tataki kinautolu, pea ʻave kinautolu ki ai, ke nau mahuʻingaʻia ʻiate kinautolu. Fānau ako, totongi ʻe he tamai pea mo e faʻē hoʻo ako. Ko koe ia e kiʻi konga kelekele. Totongi hoʻo ako pea ʻoatu pea mo e vala ako. Pea ʻoatu pea mo hoʻo nāunau. Ke ke ʻalu ai pea ke fekeli ai ke ke maʻu e poto ʻoku talanoa ki ai ʻa Solomone. Fānau, maʻu e mā he kakava. Pea ʻoku ʻikai faingofua ia, ʻoku maʻu ia ʻi he fua kolosi ʻi he ʻaho kotoa pē. Fānau ako, lahi e faingataʻa. Lahi e fekainaki ʻa e fānau ako ʻi he sipoti, ʻi he hala puleʻanga, ʻi he feituʻu kehekehe kotoa pē. ʻOku hoko ia, ko e ʻikai ke tau fekeli ki he foʻi talanoa, fekeli pē ke ke maʻu e ʻOtua ke ne moʻui ʻi hoʻo moʻui ʻaʻau. He ko e koloa ia, ko e mataʻitofe fungani ia, ka ko koe. Tā ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni ia, ko koe ʻa e mahuʻinga taha ʻi he ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa hiva, fakaʻofoʻofa lau e folofola, fakaʻofoʻofa pea mo hoʻomou teuteu, fakaʻofoʻofa kotoa pē. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ko kimoutolu. ʻA e fekumi ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e ongoongolelei ʻa Mātiu, ko kimoutolu ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talaange ʻe Sēsū, tuku ke nau ōmi kiate au, he ʻoku ʻanautolu ia e puleʻanga ʻo hēvani. Fānau, ko moutolu ia. Pea ʻoku totonu ke fisikituʻa pea meiate kimoutolu ʻa e laumālie ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e puleʻanga ia ʻo māmani. Ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻi māmani. ʻA ia naʻe ngāue ki ai e kau sangato, kau sangata. Kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni, naʻa nau ngāueʻi ia ʻi he ʻuha mo e laʻā, ʻi he faingataʻa pea mo e faingofua, ʻi he fua kolosi, koeʻuhi pē ka nau maʻu ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau fekumi ki ai. Fānau, ʻai muʻa ke fika ʻuluaki e ʻOtua ʻi he ako. ʻAi ke fika ʻuluaki ia ʻi ho ʻatamai, tapu ange pea mo kimoutolu. ʻAi ke fika ʻuluaki ia ʻi ʻapi. ʻI heʻetau tōʻonga moʻui, ʻi heʻetau fakaʻapaʻapa, ʻi heʻetau lotu, ʻi heʻetau ngāue, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Pea ko e fakalotolahi ia. Mātuʻa tauhi fānau, ʻa ʻapi ko e ʻuluaki ʻapiako. Ko e fokotuʻu atu, ke tau hiki tō, ke hiki pea mei he tuʻunga ko ē ki he tuʻunga ʻe taha. Koeʻuhi kae mahino mai ʻa e mahuʻinga ʻo e mataʻitofe. He kapau he ʻikai te tau ʻalu ki he talanoa fakatātā hono tolu, ʻa e kupenga mo e ika, pea fili mai ʻa e lelei, pea fili atu ʻa e taʻeʻaonga. Ka ko e ʻaho fakaʻosi ia, ko e ʻaho ʻe fai fakamaau, ko e taʻemalava hoku fatongia. Ko fē ia leva ʻa e ika lelei, ʻa ē mo e ika ʻoku ʻikai ke lelei, ko fē ia e faʻaki te tau ʻi ai? ʻI he faʻaki toʻohema, pe ko e faʻaki toʻomataʻu? ʻA ia te ne ʻomi ʻa e ʻīmisi moʻoni ʻo e puleʻanga ʻo hēvani ʻi he tō kakava pea mo e ngāue tuʻumata kakano ʻi heʻetau moʻui ʻa kitautolu, pea kau ai pea mo e kolosi. Pea ko ʻeku poleʻi ia kitautolu ʻi he ʻaho ni. Tau hiki tōmuʻa. Tau ʻoange taimi pea maʻa ʻetau fānau pea mo ʻenau ngāue ʻoku fai. Hangē ko e kaveinga fika tolu ʻo e uike ni, ko hotau Katolika pea mo e lelei fakaʻakatēmika. ʻOku ʻikai ko e lelei ia ʻoku maʻu he ngaahi ʻapiako tapu ange pea mo kinautolu. Ko e lelei ʻoku maʻu pē ia ʻiate kinautolu pea mo ʻetau fānau. ʻE maʻu pē ia ʻi he ʻuluaki ʻapiako. Pea ko ʻeku fakalotolahi ia, ka ko e hiki mei he sitepu ki he sitepu, ʻi he toenga e vahaʻa taimi ko eni, ka tau sio ki ha ʻelemēniti ʻoku ngingila ange, ʻo ngingila ange ʻi he lelei taupotu-taha, koeʻuhi ko e tumutumu ʻo e ngāue ʻoku tau fai. Pea mei ʻapi, ka ko e ʻuluaki ʻapiako. Talamonū atu fānau, talamonū atu ki he tamai pea mo e faʻē. Hangē ko ʻeku fakahua hake ki he kāingalotu, misitelio ʻe taha ʻi Maʻufanga ni. Taimi ko ē ʻoku laka Fale Alea ai ʻa ʻApifoʻou, teunga mai e finemātuʻa, teunga ako ʻApifoʻou, Kolisi Fefine, teunga ako mai kinautolu. ʻAho ni, pea u talaange kia nautolu, pea tuku e teunga ako ke tui he fānau. Siʻi tokanga atu. ʻE kiʻi fānau liʻekina he ʻaho ni, ko e ʻikai te ke ʻoange ha faingamālie ke ne tui mai hono teunga. Meʻa siʻisiʻi pē ia ko e teunga ako. Meʻa siʻisiʻi pē ia. Ka ko e hā e vakai ʻa e tamasiʻi pea mo e kiʻi taʻahine, ko e ki ai hono teunga ako. Tauange pea mo e Laumālie, folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, fai tāpuekina pē kitautolu. Meʻa hake leva ki ʻolunga, ke tau lau fakataha leva ʻetau lotu tui. ʻOku ou tui ki he ʻOtua ko e ʻOku ou tui foki kia Sēsū Kalaisi, hono ʻAlo pē taha ʻo hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu tangata ia, ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAloʻia ʻi he hoʻo Malia, mamaʻo ia ʻi he puleʻanga ʻa Ponitio Pailato, naʻe kalusefai foki ia, pekia pea telivā, pea hāʻele hifo ki he kau mate. Pea toe tuʻu ia ʻi he ʻaho hono tolu mei heʻene pekia, hāʻele hake ki hēvani. ʻAfio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi. Pea ʻe toki hāʻele mai mei ai, fakamāuʻi e moʻui mo e mate. Pea ʻoku ou tui foki ki he Laumālie Māʻoniʻoni, mo e sangata ʻo e ʻEkalesia Katolika, mo e feohi ʻo e kakai angatonu, fakamolemole ʻo e angahala, tuʻu hake ʻa e sino, moʻui taʻengata. Siʻi kāinga, ke tau hanga hake leva ki heʻetau Tamai Fakahēvani, tau kole muʻa ha tāpuaki pea maʻa kitautolu, kae ʻumaʻā foki ʻa hotau kāinga. Ke tau hūfekina he faʻahitaʻu ako hono ua ʻo e taʻu ni mo hono taumuʻa. Tamai ʻOtua, ko ʻemau fakaʻamu ia mo ʻemau lotu, ke hoko e ʻuluaki ʻapiako ʻa ʻapi ko ha konga kelekele lelei ia ki heʻemau ako. Fakatauange ke ola pea kai melie ʻa kimautolu fānau ʻi he fanafana meʻa ʻa ʻemau ngaahi mātuʻa. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Hūfekina e tamai mo e faʻē, ʻa e ongo ʻuluaki faiako lelei ʻi ʻapi. Fakatauange, Tamai angalelei, fakatauange pea mo e tā sīpinga ʻa Malia mo Sosefo, ke pehē ʻa e faiʻosikiavelenga ʻa e tamai mo e faʻē ʻi ʻapi, pea maʻa ʻena fānau. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfekina e ʻilo mo e poto fakapotopoto ʻi he fāmili ʻi ʻapi, ko e ʻuluaki ʻapiako. Tamai ʻOtua, ko e tahaʻi meʻaʻofa fungani ia ʻa e ʻAfiona, ka ko e ʻilo mo e poto. Tauange mo ho Laumālie ʻapasia ʻOtua, ke mau toʻotoʻoloto ia ʻi heʻemau moʻui he taimi kotoa pē, ko e ʻoho fononga ki heʻemau moʻui. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfekina siʻi kau faiako, fakatauange ke hoko e folofola ʻo kakano heʻemau moʻui. He ko e folofola ʻa e tūhulu ki heʻemau moʻui. Ko e folofola ia mei he kolosi. Tama, ko ena hoʻo faʻē. Faʻē, ko ena hoʻo tama. ʻOfa ke pehē ʻa ʻemau ngāue, ka ko ʻemau fanongo ki he folofola ʻa e ʻAlo ki he faʻē. Tuku ke mau fefanongoʻaki ʻi he laumālie ʻo e ʻofa. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ke tau hūfekina e melino ʻi māmani. ʻOku mau hūfekina atu e melino ʻi māmani. Tauange pea mo e melino ko ē ʻoku fakaʻotua, ke tokalingolingo ia ʻi homau ngaahi fāmili, ʻapiako, siasi, fonua, pea mo māmani foki. Pea taki atu kimautolu ki ha māmani ke mau lalaka ʻi he nonga mo e tauʻatāina ʻoku fakaʻotua. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Hūfekina ʻa kimautolu ni hono kotoa. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Atu kotoa pē ʻa siʻemau fānau ako, kae ʻumaʻā kimautolu ni hono kotoa pē, fakataha pea mo Fie ʻOtaʻanga Junior Moeaki, Aileen Selui, hapai atu pea mo kinaua. Ka ko ʻemau kole, ʻa e lotu ʻa e faʻē, ʻene fai hūfekina ange ʻa kimautolu ni hono kotoa pē. Siʻoto ʻofa Malia, ʻe mohu e kalāsia, ʻiate koe ʻa e ʻEiki, monūʻia koe he fefine fua pē, ka faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ʻa e faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofia kimautolu angahala he ʻaho ni, mo e ʻaho foki ʻemau mate. Hūfanga atu ʻemau lotu ʻia Sēsū Kalisito, ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻI he lolotonga ni foki ko e foaki ko ia ʻa e meʻaʻofa ʻa e kāingalotu ʻi he lolotonga ni. Hili ia pea tāpuakiʻi leva e meʻaʻofa kuo foaki he kāingalotu ʻo e palokia, pea hokohoko lelei atu ai pē ʻa e Ouau misa mo e lotu fakafetaʻi ko ia pongipongi Sāpate ako. Tau fakaako hono ua ʻa e Palokia Maʻufanga. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsí ni, pea ʻoku tuʻunga maʻu faitāpuekina koeʻuhi ko e mā ʻoku mau momoi hake ni ki he ʻAfiona. He ko e fua ia ʻa e kakava ʻo e tangata mo e fefine kuo tō ki he kelekele, tauange ke hoko ia ko e meʻatokoni fakalaumālie maʻamautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e fuʻu ʻunivēsí ni, pea ʻoku tuʻunga maʻu faitāpuekina koeʻuhi ko e uaine ʻoku mau momoi hake ni ki he ʻAfiona. He ko e fua ia ʻa e fakaongosia ʻa e tangata mo e fefine kuo tō ki he fuʻu vaine, tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Ke mou kole kāinga koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ki heʻeku feilaulau ni, he ko haʻamoutolu foki ia feilaulau. ʻEiki ē, ke ke tali ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻa ē kuo mau fili pea mei hoʻo ngaahi ʻofa kehekehe. Tauange ko e ngaahi misiteli ni ʻe fakatoputapuʻi ai ʻa ʻemau moʻui, mo taki atu kimautolu ki he fiefia ʻoku taʻengata, ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEke hake homou loto. fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē pea mei he feituʻu kotoa pē, ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Tuʻunga hoʻo ʻofa ki he kakai angahala, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ʻe ia ia kae fāʻeleʻi ʻe hatau poʻou. Pea tuʻunga ʻi heʻene mamahi he kolosi, kuo ne fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he mate taʻengata. Pea tuʻunga ʻi heʻene toetuʻu mei he mate, kuo ne tuku mai ai e moʻui taʻengata. Pea ko ia, fakataha mo e kau ʻāngelo pea mo e kau hiva ʻo e langi, ʻoku mau kalangaʻekina ai pē ho langilangi, mo kau fakataha ʻi heʻenau hiva ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake ni ai kiate koe, ke ke ʻafeitaulalo fakamāʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni, ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi kae hoko ia ko e sino pea mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie maʻamautolu. ʻI he ʻamanaki ke ne tukuange ʻe ia ia ki he pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi, pea mo ne pākipaki, pea mo ne ʻoange ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu ʻo ne toe fakafetaʻi, pea mo ne toe ʻoange ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē: Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai. Ko e ipu eni hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lauʻikuonga pea taʻengata, pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. The mystery of faith. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatua ai pē ʻa e pekia pea mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ʻemau momoi hake ni ki he ʻAfiona, ʻa e pane ʻo e moʻui pea mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, koeʻuhi ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hoʻo tauhi ʻi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoʻi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia e sino pea mo e taʻataʻa ʻo Kilisitō, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ki he ngaahi founga efu muʻaki ʻo e Siasi, ʻa ia ʻoku loto mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani hono kakai. Pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Leone 14, mo e ʻEpikopō Kātinali Mafi, faʻahinga tapu mo e kau moʻui fuakava hono kātoa. ʻEiki ē, ki he ʻafeitaulalo ange mo homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. ʻOmai e kāinga pekia fua pē koeʻuhi ke nau mātā ʻa e hulungia ʻo ho fofonga. ʻAfeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa. Mau momoi atu homau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā siʻemau fānau. Koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangato Sosefo ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ne nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, mau fakavikivikia koe, mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo, ko Sēsū Kilisitō. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Let the Saviour's command, informed by divine teaching, we dare to pray. us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who lives and reigns forever and ever. Siʻi kāinga, ke tau fefoakiʻaki e melino ʻa Kalisitō. Ko eni ʻa e ʻĀkeno ʻa e ʻOtua ʻoku ne fua pea mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sino mo e taʻataʻa, fakakelesi kimautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. ko e lolotonga ni foki ia. Sākalameta, maʻu e pane mo e uaine ʻo e sino toputapu pea mo e taʻataʻa ko ia hotau ʻEiki. Aʻutaki fakatonu atu ʻetau folofola ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻOku mau misa mo e lotu fakafetaʻi. Sāpate Ako ki he faʻahitaʻu hono ua ʻo e 2026 ʻa e palokia ʻo Maʻufanga. Falelotu Fakaʻepisikopō Malia Tupu ʻImākulata mei Maʻufanga. ʻA ia ko e kakato foki ia e ouau ko ia ʻo e sākalameta ʻi he polokalama ko ia ʻo e misa pongipongi ni. ʻE ʻo e sākalameta ia ki he kāingalotu ko ia ʻo e palokia. Tataki foki e ouau misa pongipongi ni ʻe he Vika Seniale, Moseniolo Lutoviko Fīnau. Tokoni ai ʻa Pātele ʻEpeli Kanisela, pehē foki ʻa Tīkoni Savea ʻUluʻave. ʻE ʻEiki ē, kuo mau tali e sākalameta ʻoku kātoangaʻi fakamanatu ai ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalisito ko ho ʻAlo. Tauange ko e meʻaʻofa ko eni ʻe ʻomi ai kimautolu, ke mau toe ofi ange ai ki homau Fakahaofi taʻengata, ʻia Sēsū Kalisito ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻaupito kia ʻAna, fakamolemole pē kāinga lotu kau kiʻi, u fanongo mai ki he kiʻi hiva tali ʻEiki, Ne ke fili au ke u hoko, ʻuluaki ia, ua, ʻi he taimi faingataʻa ni. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakakaukau pē ia. Pea tuku pē muʻa ke u hala tuʻu atu ʻi hoʻo tauʻatāina ʻe tamai pea mo faʻē, kāinga lotu, hala tuʻu atu. ʻOku ʻi heni ʻa e ongo pālangi, ʻoku nau ʻi heni, ko e ō mai ko ē mei California, mei ʻAmelika, naʻa mau fakataha ʻaneafi, pea ʻoku kamata leva, molemole atu ʻosi ngāue puleako he taimi ni. Pea ko ia ai te nau ō mai ʻi ʻEpeleli ʻo e taʻu kahaʻu ki ʻApifoʻou, ʻaho 8 ki he ʻaho 14 ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu. Ō mai ko e toko 60 pea mei he ʻapiako. ʻOku kole atu, mahalo pē ʻi ai ha kiʻi he ʻaho Sāpate, kole atu ke nau kiʻi ō atu ʻo kai meʻakai, ke nau, he meʻakai fakatonga. So, ʻa ia ko e kiʻi konga pē ia. Ko e kiʻi meʻa tefito ia ʻoku ou fie lave ki ai. ʻE talanoa ko e ʻuluaki folofola ʻa Solomone. ʻE talanoa ko au, ko e tamaioʻeiki pē au. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē, ʻoku ou fiefia ke ʻomi ʻa e poto, koeʻuhi ke u lava ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa hono kakai. Tamai mo faʻē, tuku muʻa ke u kole atu ʻi he ʻaho ni. Neongo ʻoku teʻeki ai, neongo pē kuo ʻosi ʻofisiale hono talaki. Ka ko e meʻa lelei ke fakamohe mei ʻulu ʻa ʻeku fakakaukau. Ko ʻeku fakalea atu ʻi hoʻo tauʻatāina kakato. Ko ʻeku kole atu ʻi he laumālie ko ē ʻo e ʻuluaki folofola talanoa ʻa Solomone ke ne fakamāʻopoʻopo mai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku kole ia. ʻOku ou kole fakamātoato atu ʻi hoʻo tauʻatāina pē ki hoʻo fānau. ʻOmi muʻa e fānau ki ʻApifoʻou ʻi he taʻu kahaʻu. Kole pē. Ke kei tauʻatāina pē, mātuʻa tahi fānau. Ko hoku fatongia pē ia ke fakamāʻopoʻopo ʻa e kakai ʻo e siasi. Pea he laumālie ko ia, ko e fakatangi ia ʻoku fai pea mei he ate. Pea ko ʻeku kole atu, sai pē ʻapiako ia. Pea ʻe toe lelei ange ʻapiako, ʻi hono ʻomai hoʻomou fānau ki hotau ʻapiako. Ko e ua e fakatangi, ua ʻo e fakatangi. Kole atu ki he kau faiako. Kau faiako Katolika. ʻOmi muʻa haʻo faingamālie ke ke haʻu ʻo faiako he ʻapiako. Ko ʻeku fakakaukau, naʻa ku talaange ki he kātinali pea mo e poate ako, ko ʻeku fakakaukau ia ʻi he kiʻi fakalea ko eni, ko e hā e meʻa te tau fai ki he ʻapiako. Ko ʻeku fakalea pehē, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe tō. Ko e hā ʻa ʻetau meʻa ʻe fai pea maʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻaʻaku tokotaha pē. Ko ʻeku fakatangi ʻaku ia ki he ʻuluaki ʻapiako ki ʻapi. Pea ko ʻeku fakakaukau pē ia, fakaʻosi ʻaki muʻa ʻetau misa, te u takai holo ʻū palokia ʻo fai ʻa e kole tatau. Manatuʻi ʻoku ke kei tauʻatāina pē koe tamai mo faʻē ki hoʻo fānau. Pea kapau ʻoku ʻave koeʻuhi ko e totongi ako, mai koe ki heni kau totongi au ʻene ako. Pea koeʻuhi ko e kiʻi laumālie ko ia, ko e siʻi fakatangi atu. Fānau, moutolu eni ʻoku mou sio lelei mai pē kia Monseigneur. Puleako, Kolisi ʻApifoʻou. Laveʻi atu e kiʻi teunga fakaʻofoʻofa, lanu kehekehe, ko ʻeku kole, ko eni ʻoku ke fanongo mai. Foki mai ki hota ʻapiako. Faiako, kau faiako, faiako he ngaahi fungavaka kehe, ko e kole tatau ia. Fiemaʻu ʻe au, ke ke ala mai, ke ngāue, ke tau ngāueʻi ʻa e ʻapiako. Mātuʻa tahi fānau, ʻai muʻa ha pasipasi, pea maʻa ʻetau fānau ako. Fānau, mālō. ʻaupito Sona, teuteuʻi lelei ʻo ʻetau litusia ʻo e ʻaho ni. Fakamonūʻia atu kiate kimoutolu. Mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau fakaʻosi leva. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. Ko e hiva tuku ia, ʻa ia ko e hiva ʻa e fāmili mo e lava kakato ia e ouau misa lotu fakafetaʻi Sāpate Ako ki he faʻahitaʻu ako hono ua ʻo e 2026 ʻa e Palokia Maʻufanga ia. ʻA ia ne tataki foki ʻa e ouau misa ʻe he tangataʻeiki Vika Seniale mo Seniolo Lutoviko Fīnau. Fakatauange naʻa tau ʻinasi kotoa ai pea ʻoku taki atu ki he ngaahi loto fale ʻo e Tonga hono kotoa, ʻe Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, pehē foki ʻatā mo e ongo ʻi he live stream Tonga Broadcasting Commission. Mei he falelotu fakaʻepikopō ia, Malia Tupu ʻImakulata mei Maʻufanga. Fakafofongaʻi atu e kau fakahoko fatongia ko ia mei he pongipongi ni, ʻi heʻetau live stream, ʻi he ʻatā mo e ongo, ko Francis Mailangi, Herlda Minoneti mo Vaimoana Lautaha Moli. Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, Soakai ʻAkimeta, ko au ʻIlaisa Helu, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.